Njoko. Mbote. Mbote, ça veut dire les chèvres là. Ouais, Le petit. Le petit Oui. de quoi? De mouton. Oui. On dit mbote. Mbote, oui, en Mais sérère. ça c'est en Wolof? Non. Sérère aussi, on dit ça. C'est aussi on dit mbote. Oui. Ah, ok. Mbote, comme mbote. Mbote comme agneau. Oui. Nafio. Ndenge nini? Mehemen. Naza malamu. Njoko njal. Matondo. Ankhehel. Naza na nzala. Tonayoki nzala. Gari. Yaka. Khanyaju men. Bon, nous on dit sangonini. Dara nyaje. Sangote. Kam hij. Naza ya kolemba. Nana sérère. Olobaka serer, olobaka lingala. Undik rek. Muke. Afaha. Kitoko. Gari nyam. Yaka kolia. Nyamam apah. Nalie mingi. Xale yo. Olobi nini? Gari momeke. Fanda. Ufet 100 jallik. Lobi na kokende kosa musala. Utubab. Un blanc en serait outubab. Utubab wa. Nous on dit mundele. Ubal. Mwindu. Tan. Pembe.